El reloj de escritorio espía. Colócalo en cualquier parte de tu casa u oficina. Conéctalo al Wi-Fi y visualiza en tiempo real desde la aplicación de celular. También podrás colocarle una memoria micro SD para almacenar todos los videos. Funciona con su batería y también conectado a la corriente. Calidad 1080 píxeles. Realiza todos tus pedidos antes de que se acaben. Contamos con stock limitado. Atendemos a todas las provincias del Perú. También contamos con locals de venta. Te esperamos.